Ginsevere chabonu botoko murabali sembeo abarai na amagendro nyachai Brian gosebro bright maiga echi microphone unana kulileteira kurabuli tangani ngobatwali ngeno mkanika gase studio ngomokondro mheshimiwa Steve Mogaka oyoro mbunge bwensemelia West Mugirango tayari ikirega gase chi studio chetu cha radio Vuna 102.0 FM eli ntunyara kwa batuko cha kenkwane ya maseme especially obokali bwainga kibwa beire korwa chinga kechikura chage twakanyara kwa bakagutiani go swabisi kuikabono ngake andaka alia sensemo ya West Mugirango ngake obokali bogendera tenjuranga naboko nyara kwa bakondikira SMS wetera 0706102102. Alright, asante sana mheshimiwa Steve Mogaka, mbunge West Mugirango kugambira chiwodi chiko bwati kwenye matuta bugichora township Nyamira Busamaro. Karibu sana sechi studio cha radio Vuna 102.0 FM. Mategere baito boile biyamone sabata yo pumbia yara mogokone ko banaitwe asembeo nigendere ngaturuko nsunyora mono. Naendera akira abantu ba West Mugirango ngambiye mono asisa urubange ataribaga ko mujumbobo na inche imbogetiye buku matayabanga nyasaye mbwatsie tingiriye company. Alright. Thank you. Alright. So far sema tukakwanyera ko bagoko babisi what is the feeling goko ba omubunga against certain odds ngate konyara kwara temire? Was it the fourth time or the fifth time? Ogoswa koligichi kura against odds chogo tabunga ne project naende ko kwa kiruchi kule echo naenda mangana yebi nanyara ko bakagoswa all aronga ke ebinto byabere. How is the feeling? Feeling didanza ko you feel lakini yoto kwera ni nyasaye mbye muno waro mutwakire churanchi agetwe chikaera tukabekwe bina tukagamba by the way tinda akora mwaka nche bon narinde gategati igongo cha gukora umwaka mutito gatatu beko nariye ko ya chigetenga ninje njolire so litukeria karolira ike mutinyo gatatu ekarona akurira umwaka in office nariyo wena tundangeriga na injeri ndangerie bari bandige to buchumbe mbai report card nga inkinai na ikira wakora bono iga on the half time we on the mid half time actually there was a half time when you come mcheza mpira on the half time onda kule etam yo mwaka nkubalirwa mutinyo gatatu metinira abo yari etwe chingi. Okay, asante sana wote bakole half time ntumetenga otarenda half time no amate amnara ko rumwe kat nere abanafunzi bagora batarenda kokora the main exam ekero tukuchakira bo mheshimiwa kogoso abisi ali mutinyo gatanu na gatatu. You are quoted in one of the dailies so whatever iga, when I traverse this country I wonder whether we had an MP. Most constituencies in our republic have kilometers of tarmac roads unlike ours that has none. Ningazete yamanya natoko bakeko quote mangana gwanya natoko bakoko kwana karatongi bicha the constituency yoko irali bagabuno mabunge kogoso abisinga kiaringi koni karogonye describe injira une na maedenga na tebeteke yana une kyo na kyo bwe bwabarikia mangasiti yakora igo muko ya bwata bunale na maene na constituency ya West Mugirango asama tukamange. In fact West Mugirango to spell West with W-E West Mugirango lakini rende ekero kwari kuyerigereria buika umwaka uyu oherete igoro igo yaringe West na W-A-S-T-E West Mugirango tali West. Inkingo tebera igo
na yinanya tebia head of public service mheshimiwa Felix Koskei nga usikuligereria serikali ya rukuruku ya Jubilee amagendero ya bwate akenya ayagerete nsega kabesa kibese tukurwani wakana bona igo basa mbasete amagendero a infrastructure kurwezi GR uchakipara uchamaga chichiskuru uika ukubekera abantu chistimege tuwe ku last mile ebinte binge bono amangana ina bagendere tast constituency nyinge kie ense ya Kenya in particular in Segozum Kisii mumajite mugendere te korosoli kubaki bypass amagendero na gendere te pali ya kwenda kuchia Hispania programs nchiaro chigendere te paki stadium mwetenga mwa Kisii ganjaro satue wakugenda ase Nyamira County chi constituency etole chi constituency nye ase chi constituency sato out of nye amagendero yechi para chilami na genderete ibintongo korbia linge chi National Polytechnic inkorosu kuchia linge urubu alengo mbulinga a constituency ya West Mugirango ne real on record itabuate program wende yonsi ye para asi miaka 10 iyo mo president Uhuru Kenyatta. Yeah, and that is why na chite in office no bororo kubolinga on West Mugirango Kenya bonire usen Somalia usen Sudan eko rekere plan ya Kenya ro sirie budget ya Kenya ro sirie emerobuli yonsi ya Kenya ro sirie nothing was happening in West Mugirango otuo bwato bokongo bonene eko gera ekera mangana yonsi ya gokorwa. And it's sad to say, as Mbeo, a budget ya Kenya 800 trillion isato. Omonto olego je sign ya chibese chiamanya gosoka. Igalwete West Mugirango. Chia sign wa chia kolemero mukirase except in West Mugirango. Nekera mangana yale gokorwa. Omonto otenenerete oboene bwense Chief Justice ya Republic of Kenya nerega ruete West Mugirango na West Mugirango igatoka ganere bwate the biggest injustice as a share ya development. So igotua ansete ase mapwe kong ya na yonsi nimanyete na West Mugirango ya begetu kitabu ke muamofo 3 reasons. Manyeto mu Chief Justice na ene nyasaye tigagenda kumubeko Justice Maraga niriate nenderete agatebe kene ekoti ga nullify presidential election. Bono gotu agitere tunga banta ba West Mugirango abwasaruete ugatukwe. Emero billions pia magenre kawo no nyine chi kilometer chichi para tu wena ta kwa West Mugirango chikaruzu wo chikairu elsewhere. So no gari tukatwara na obujumbe at that time nero kongole serikali yukurwania serikali. So go tuarenge in a very awkward situation to atigire nyasaye weka. And that is why corona kwaleta mangana yo yona ariko ya kwana nga kitego toka nga ntwe etole asaba ntu bayitaba nene boka lakini tutabuwa tikende tukoroke for that. Onye kisababu ichio kurwanga na ichiagere tanda ke West Mugirango magendera tarengo nga yabegeto ase egetabu ekemwamu bado in terms of yechi basanchiro chirichiro kawaida chirichunga aselichi konye no mubunge ngonyorali kiganja kia CDF kulingana formula iriero na besa chinde chirichiko nyarako bachigo cha yuse nga ichio nchachete go senchi achete nchabeto ko bachigo tumeka naso metu ase bukunga umungi no loti na te betunga to ese kuligere nyuma yobona ye tukalimuya utakata konte bindigere nyuma na nkikiarenge ase accounts ya serikali kibese kiri kiare gocha ase county ya Nyamira kiro chichionzi pinchi ya chite
Alright. Chibese chiali gocha asa maboko y'umuchumbe gwetera as national government CDF. Chibese chion spichiro chinchi achete. Chibese chiali gocha ase akaunti y'echipara chikurukukera. Chibese chion spichiro chinchiro rakarita singetabu nga nchi achete. Ayanari gukwanira nari yamanene a national government budget eli trillion chiria echichinde chiro chintu anyolete buna record yekuorokia chiro rakanitenga nchi arwete ase serikali chika report kunga nchi tumetwe kunchia ase constituency ya West Mugirango. Ugoika na kunta manyegoteba use nchi igete ikine kigonda tigire aba West Mugirango kwera nindiete iranga njinde kuligire magega igonda gete kuligire muturyoka. So far no wate bangamba no half time ngakia abana bachire chiskuru West Mugirango. Ego ni gisemi kigera tubwata likondelio nisemi chiagerire na njengo kwa nasri kondeli na president of South Africa rai Nelson Mandela uradete iga kwadete iga iguru yichisemi nga ese minerera agere umwana bwo umutaka lumwana bwo mutajiri bahikaranse mese yemo igere equalizer no yonde professor gitaka somye gesa kweke nonye go kagete chisemi inchibwate ligo senga ichira gwate chimbamba rugo chinyora onye go kagete temu buliri na yura re tofauti so igongwa ka ngambu yamono egekorera ekerongo cha asuburai yona amanyete nga egente gitanga nitubwenera tegokonya ase a constituency ya West Mugirango na Gusii and Kenya ngima no ko make sure nga abana baitu banyolire the best opportunity ase chiseme yego yerekera abana ubayiru the best opportunity ase chiseme iho bakoba the best candidates for everything. Nere sababu ngwakira nyasaye ngambu yamono na a principal responsibility yo muchumbe asibese chirito ewa kurwa as a national government CDF a responsibility number 1 ni chiseme kwa ndagete wakira nyasaye ngambu yamono ngekero na koletu muchumbe ndarachiri ntianiwa namana sangire chibese chirichi antigarerete na gokorere campaign ya gachenji ga tigarete na wenete gwakira abantu sante mbagurire cyane soda yona imugetie 1 million shillings nkarangiria abana bari barenga kugenda university kabatebinga abana ichuo ntaraba muchumbe ntaranyorobese ngo basomera kiri basari karabwate kinyasa nkonye tekigatigara kaba 1 million shillings kiro mwana bakabana bakachire skuru bakanga details chiabo egereto bakonye in basari SME erira konyo mundu no ngamali no nyina ayubu ekera sabete nga utanga kende gyonse ngachiseme ngobo manyi nyasaka mobo manyi ekagera ayuba kolegesa kuso my principle naende yena ronda gete kuiroraga motegera lyondo bwensi onyibwete tigato teme tokonye abantu baitu banyore chisemi nchinga na mali tebanga na semi nchinga na nguru no twara chinguru na chinga na ngaki semi is totally different na wachigo goikia asenguru chitagoikia so nere sababu na ansa na goikan kole a difference ya se chisemi che constituency yane egere korengana no kurangiria kulia wenkoro yane na tebetenga ontegete gukora a constituency ya West Mugirango koba a model constituency in the republic. Constituency yane will be number 1 in the Republic of Kenya in everything. Kiringo focus chinguruchiane at na ngo tebinde baadaye ngatayari na answer koba number 1 in various things. Nere sababu na tebanga asibese chinke chintanga ni nanyo lete chiro ase chirichi aite tuwo mwako liya tukonya traka chikura igona teba nga ongo fix chisemi ne chiskuru cheito
chitwara asagi y'abana bagosomera ekero nkoligere nyuma ase na akere tuchikura kurwa ebirasi biri abantu baminto basogete bakaenda bagakira chikura no ndikeire no president ya Kenya likeire n'abantu sita bande twakira chikura iho twachore twe kurwe birasi bira mauro momo bire chimbera okurigererwe kumya. And I just want to thank abantu baito Gusii tinkoba yosena bekalera kini ase constituency yane abantu bachiete kwa kachikura baremete ngibara mauru mu majime baremerere tibagenda bachore president yense bachora barayi bande batano including umuchumbe bunanje igona tebetenga yani basoka bakora igo bateumeti batakwaneti bakagenda ka mchena itete bitwe binge nkarigereria asikura cyane cyake tu asikura cyane cyabaleretwe ige nkoro yane yari kurira gatebanganya sanko nyese ko bumuchumbe igonda abo muchumbo unga Yesu byarire betere mwari yisike cyombe ime. And I told myself we can't change again teke ngeko bayigana ende. And I want to thank God ngeko gera asitibese kiranyora kintangani about 40 schools. Igorero kibwate ebirame bigia igobirero okutachi tile jiyo begetega gando cheneke nekera kombe getega ngotenena school chiana chi primary school igo kibwate tiles ndegeta abana bane basome asu mwana kuligere ligote banga anga nasomera. And I want to challenge abari mu bane igona chinchiri konya sibagosomia sa amaurumomo ago demoralize bero igo bagosomia asabwete state house igorero ba abana babo bagosomera asabwete state house egerense geta bari mu bana n'abana bane bange kinuguta kibweka inali ase bagosomera. And that is why I want to promise you in a little while igo konyoranga abana basomera te constituency ya West Mugirango igo bagoterenia magisi geto kuligere wate banga ngagia ruitai. And I pray nyasanko nyetonyore igo eko era ontegete everywhere you go igo jakonyoranga the top grades which is West Mugirango, the top people bakuligimire muraisi batatagetio nda magisi yaba akubarwanira yo bakuru West Mugirango. And that is how ntagete go fix education ya West Mugirango egere ebe kyorokerelyo as constituency chindense kuhansira Gusii